I snimamo za YouTube novu epizodu. Evo je malo gačice. Prednjivatno. A ti si mene snimala. A malo privatnosti. A nema privatnost. Glupa privatnost. Da pojačamo i poruke da ne budem glup. Gdje su sad one muške? Eno muške, gdje su muške? Evo ga. Malo će smijeti. I čuva sam moje vide kako kućem. I neću čut više. Ja ću biti umiren, a ne da imam crpe u guzi. Kao na stol. A u mene ovo povuče. Evo moje penhalo. I sada vam pokažem, evo ovo. Dosadno mi je, samo se tužakam, dosadno mi je, samo se tužakam, dosadno mi je, samo se tužakam. Gdje je onaj sad? Evo je od mog rođaka Amar. Ovo je njegov. Evo ga. Da pošam. Uiii! Ja se izletio. Uiii! Uiii! Evo da vam pokažem ovu držku od kofera. Otpao mi kofer. Šta ću sad? Da malo čujemo basket.